Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölükni biz qırımtatar tilinde alıp baramız ve kün devamında yüz bergen soñki aktual haberlerni muzakere etmektemiz. Men hatırlatmağa ister edim ki, biz Canlı yayında çalışamız, ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomeralarını taqdim eteler, 0 67 63 46 130, ATR telekanalınıñ yayınına Viber vastası ile qoşula bilesiñiz ya da Skype adresimizni qullanıñız, atr.tv, bu bizim adresimiz, buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün aqiqaten de çoq müim. Aynı zamanda ATR telekanalına destek etmege isteseñiz, bizim YouTube saifemizge abone oluñız lütfen, anda biz em canlı şekilde çalışamız, em de programmalarımıznıñ eñ meraqlı qısımlarını ve bölüklerini yükleymiz. Şunı da qayd etmege ister edim ki, ATR telekanalına destekni köstermege isteseñiz, bizim Patreonımızğa abone oluñız lütfen, onıñ linkini de ekranlarıñızğa rejissörlarımız taqdim eteler. Aynen bu link boyunca kirecek olsañız, çeşit türlü destek seviyeleri ile qarşılaşacaqsıñız ve anda balaban ATR qorantasınıñ angi bir azası olmaq istegeniñizni seçe bilesiñiz. Bu bizlerge informatsion cebede alıp barğan küreşimizde ayaqta turmağa ve maliy destek bizge bermege yardım etecektir siziñ tarafıñızdan. Sayğılı arqadaşlar, biz soñki künleri qırımtatarlarğa böyle qardaş devlet olğan Kazahistanda yüz bergen adiselerni laf etemiz ve onıñ siyasiy analizlerini beraberlikte muzakere etemiz. Zira Kazahistanda yüz bergenler ve Rusiyeniñ Kazahistanğa mudaalesi ve böyle dailligi bu Ukrainanı da tiygen ve Ukrainanıñ aqibetine de böyle tesir etken adiselerden biridir. O sebepten biz bu meseleni yaqından taqip etemiz. Soñki haberlerge kelecek olsaq ise, Kazahistanda şimdi vaziyet artıq sakinleşti dep aytmağa mümkün. Bu sözde antiterroristik operatsiyası neticesinde protestolarnıñ büyük bir qısmı aman-aman bastırıldı ve protestolarnıñ olıp keçken eñ büyük şeerleri Aktau, Almatı ve daa bir çoq diger şeerlerde, Taldıkorganda artıq böyle protesto aktsiyaları ötkerilmey. Şu saatqa qadar Kazahistanda antiterroristik operatsiyası çerçivesinde yedi biñge yaqın insan tutuldı ki, qayd etmege kerek ki, Kazahistannıñ Cumhurbaşqanı Tokayev 20 biñ insannı terrorist olaraq raatlıq künleri ilân etken edi ve bu insanlarğa qarşı böyle antiterroristik operatsiya başlatılğanı ile bağlı çağıruvlarda bulundı. Qayd etmeli ki, sayğılı arqadaşlar, artıq tünevinden Qazahistan topraqlarına ODKB askerleriniñ kirsetilüvi yekünlendi ve şimdi ODKB temsilcileriniñ qayd etkenine köre, Qazahistannıñ topraqlarında OTGP iştirakçileriniñ askerleriniñ miqdarı 2030dır. Elbette ki, bu sayığa ne qadar inanmaq mümkün bilmeymiz, zira Rusiyeniñ aytqanları er daim yalan olıp çıqa, üç biñ 30 biñ çıqarmı malüm degil ve faqat böyle, demek, aytılğanlar bundan ibarettir. Qayd etmeli ki, sayğılı arqadaşlar, bu saba ODKBniñ nevbetteki böyle bir oturışı ve sessiyası video format vastası ile kerçekleşti ve anda Qazahistan Cumhurbaşqanı Kasım-Jomart Tokayev artıq, demek, tamamı ile sakinlikniñ ğayrıdan tiklenilgeni aqta, demek, bilgilerni seslendirdi. Aytqanına köre, demek, bütün dünya toplulığına terroristik böyle bir Qazahistanğa qarşı terroristik tecavuz olğanı ile bağlı isbatlarnı yaqın zamanda taqdim etecek ekenler. Tokayev ODKB iştirakçilerine teşekkürlerini böyle bildirdi. Keliñiz onı diñleyik. Политическая и выражаю благодарность Александру Григорьевичу Лукашенко, Садыру Нургожоевичу Жапарову, Эмомали Шариповичу Рахмону за политическое и даже боевое братство. Сегодня у нас общенациональный траур по погибшим в дни трагедии в Казахстане. Я искренне благодарю вас за соболезнования по этому случаю. Rusiye prezidenti Vladimir Putin bu barışıq kontingentiniñ Kazahstanğa Kazahstanda sıñırlı bir müddet olacağı aqqında haberler berdi. Aytqanına köre, olar muaqqaq cumhuriyetniñ topraqlarından çıqacaqlar, amma ne vaqıt çıqacaqları aqqında iç bir şey aytmadı. Putinniñ degenine köre, ODKBniñ bu sözde barışıq operatsiyası Kazahstanda vaqtınca ve resmiydir. Bunen beraberlikte, Putin, demek, degen sözlerine köre, Kazahstanda yüz bergen sözde bu tecavuz etrafında, demek, Maydanda olıp keçken taktikalar qullanılğan eken. Bu aqta o, ODKBniñ sessiyasında aytıp keçti. Eñ başta, işte, keliñiz Putinniñ degenlerini diñleyik. И опыт последних событий в Казахстане подтверждает, определенные силы не чураются использовать киберпространство и соцсети в рекрутировании экстремистов и террористов. Создание спящих ячеек боевиков. В этой связи полагали бы целесообразным поручить Комитету секретарей Совета Безопасности ОДКБ в рамках рабочих групп по вопросам информационной безопасности и по борьбе с терроризмом и экстремизмом представить предложение по совместному противодействию попыткам деструктивного внешнего вмешательства в зоне ответственности ОДКБ. Rusiye prezidenti Vladimir Putinniñ aytqanına köre, protestolarınıñ meydanğa ketirilmesi ve teşkil etilmesinde tıştan, demek tış memleketlerden, çetelden terroristler dail etilgen ve olar, aynen olar kazah territoriyasına kelip, bu kibi protestolarını teşkil etkenler ve atta Kazahstannıñ territoriyasında sanki dersiñ terroristlerniñ, demek bu yaçeykaları, bu böyle bir bölükleri toplaşıp bu yapılğanlarını azırlağan eken. Aynı zamanda Rusiyeniñ Rusiye prezidenti Vladimir Putinniñ aytqanına köre, bu kütleviy protestolarda Maydan tehnologiyaları da qullanılğan. При этом активно применялись присущие Майданам технологии силовой информационной поддержки. Использовались хорошо организованные и четко управляемые группы боевиков, в том числе прошедших подготовку в лагерях террористов за рубежом. Yani, sayğılı arqadaşlar, añlağanıñızğa köre, Kazahistanda soñuna qadar ne olıp bitkeni ile bağlı sualge ale daa iç kimse cevap berip olamay. Çeşit türlü konspirologik teoriyalar şimdi Kazahistanda yüz bergen adiseler etrafında mevcut. Bazıları dey ki, bu Tokayev ve Nazarbayev oligarhik bu klanları arasında yüz bergen dava edi ve sanki dersiñ Tokayev bu yüz bergen adiselerni özü teşkil etti, Nazarbayevniñ tesirinden qurtulmaq ve Nazarbayev kişileriniñ etrafından azaltılması içün. Amma mında meraqlı böyle bir detalni qayd etmege kerek ki, Nazarbayevniñ özü 27 dekabrden berli böyle iç bir yerde körünmey. Soñki defa Nazarbayevni, yani Kazahistannıñ yolbaşısını, böyle şekilde Kazahistannıñ liderini adlandıralar, Sankt-Peterburgda 27 dekabr künü körgen ediler. O vaqıt resmiy olmağan SNG devletleriniñ toplaşuvı böyle bir zirvesi ötkerilgen edi ve videoda körüngenine köre, o vaqıt Nazarbayev artıq özüni çoq yahşı is etmey ve işte Putinniñ ve Lukaşenkonıñ yardımı ile olarğa tayanıp böyle kete edi. Ve bundan soñra Nazarbayevni kimse körmedi, sadece Nazarbayevniñ spikeri böyle bir çıqışlarda buluna ve degenine köre Nazarbayev Kazahistanda buluna, çeşit türlü diplomatik muzakereler alıp bara ve Tokayevnen böyle er vaqıt bağda eken olğanını Olikbay degen Nazarbayevniñ sözcüsi aytıp keçti. Ve faqat özü Nazarbayev iç bir yerde körünmey, iç bir çıqış kerçekleştirmey, iç bir şey aytmay ve resmiy böyle bir çıqışları ale daa yoqtır. Şunı da qayd etmege ister edim ki, sayğılı arqadaşlar, Kazahistanda yüz bergen adiseleri yuqarıda aytqanım kibi artıq bir çoq teoriyalarnen böyle bir meşurlar, bazıları dey, bunı aqiqaten de Rusiye yaptı, özüniñ sovet devletlerini bu ğayrıdan gibrid şekilde qurmaq, ğayrıdan tiklemek ve Tokayev idareciligini daa da çoq Rusiyeniñ tesiri altına almaq içün. Ki, mında, elbette ki, sual peyda ola, ya. Protestolar öyle olsa qaydan çıqtı? Protestolar azırlanğan teşkiliy bir şey edimi ya da aksine protestolar böyle birden halqnıñ narazılığı sebebinden çıqtı ve artıq bir çoq küçler bu protestolarnı qullandı? Öyle olsa, demek ateş açqan protestocılar arasında yağmacılar qaydan çıqtı ve olarnıñ fitilini de kim yaqtı degen sualler elbette ki raat bermey. Bu ve diger suallerni keliñiz yayınımızğa bağlanğan Milliy areket iştirakçimiz Sinaver ağa Kadırovnen laf eteyik, o bizle şimdi canlı bağda. Sinaver ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hayırlı aqşam. Sinaver ağa, mına yuqarıda aytıp keçkenlerimni, soñki haberlerni siz de diñlegendirsiñiz, artıq biraz böyle suvlar dalğalanmay, biraz sakinleşti ve sakinleşkeninden soñra artıq böyle taze bir qafanen analiz yapmağa mümkün. Mına soñki bir afta içerisinde yüz bergen adiselerge baqar ekende, nasıl sizge körüne, Kazahistannıñ işğali şimdi kerçekleşemi ya da işğal dep aytmaq doğru olmaz? Bilesiñ, şimdi Qazahistan vaqiaları ne ceetten bizlerge meraqlı. Doğrusını aytqanda, pek çoq şimdi informatsiya yavaş-yavaş çıqa, ve lâkin mında bu Ukraina meydanınen teñleştirmek, bu tış küçlerniñ areketi neticesiniñ yollarını aramaq, bu, bilesiñ, o qadar eski ki, ve kerçekten uzaq olğan bu bu kibi körüşüvlerniñ açıq-aydın olğanı endi belli oluna. Niçün degende, siz bilesiz, tış memleketleri degende, mında ekseriyetnen ğarp memleketleri, bu NATO azaları, birinciden Amerika ve qalğan memleketler köz ögüne tutula. Şimdi birinci sıralarda anda Birleşmiş Milletler, Amerika Birleşmiş Ştatları, soñra bu Britaniya ve Türkiye. Velâkin tecribe, velâkin bu biraz artqa baqsaq, bu tecribeler kimge ait? Böyle kibi tecribeler ekseriyetnen o Sovet Birligi ve şimdiki Rusiye Federatsion slujbalarına ait olğan taktikler. Ne içün degende, bu Amerika olsun, США olsun, Avropa memleketleri olsun, Türkiye memleketleri olsun, ekseriyetnen iqtisadiy meseleleri vastasınen öz siyasetini keçirmekteler ve o siyasetniñ eski, bu sovet devrinden qalğan siyasetini siyasetinden üstün olğanından sebep özlerine celp eteler bu Sovet Birliginiñ yıqılğanından da soñra teşkil olunğan bağımsız memleketler. Albuki sovetler, keliñ baqayıq, nasıl özlerini alıp bardılar ta 48 senesi Macaristanda. Soñra 68 senesi Çehoslovakiyada. Sekseninci senelerinde Poloniyada, Afganistanda ve endi endi bizge yaqın devirde bu Çeçenistan olsun, Gürcistan. Atta sovet sovet künleriniñ soñlarında bu Tacikistan olsun, Taldıkurganda başlanğan edi ve Karabah meselesi ve ilâhre. Bu küne qadar ögrenip kelsek, mınasa iç taktikleri deñişmedi. Ekseriyetnen halq, ebet, öz narazılığın bildirmeye tırışqanda, olar fursatnen faydalanıp, özüniñ agentlerini işlettireler ve bu bütün aktsiyalarını qalabalıqqa çevirip, soñra küçnen bastırmağa imkân işleteler. Eskiden iç bir deñişmeler yoq. Ondan sebep şimdi birinci mesele, daa çoqqa qalacaqlarmı olar anda ya da yoq. Niçün degende, mında, mında doğrusını aytqanda, belkim, belkim biraz olarnıñ işlep kelgen ya da köz ögüne tutqan protsessler biraz yaqınlaştı, tez vaqıt içinde olıp keçti. Niçün degende, men bellesem, olar çoq azır degil ediler bu Qazahistan meselelerine, niçün degende, olar bekley ediler bu NATOnı, NATOnen, aynı zaman ŞAnen Rusiyeniñ arasında olıp keçecek añlaşmalar ve muzakereler, bu NATOnıñ keñleşmesiniñ meselesini toqtatmaq sebebinen. Yani sizce olar bunı bekley edi, beklemey edilermi Kazahistanda yüz bergen adiselerni? Zira, bilesiz, Naverğa, çoq böyle çabuq şekilde adiseler olıp keçti. Eki kün narazılıqlar ötkerildi, üçünci kün Tokayev ayttı ki, terroristler zapt etti Kazahistanı. Mında aslında anekdot kibi ola, çünki terroristler Kazahistanı zapt etti de, gaz fiyatlarınıñ tüşürilmesini talap eteler kibi köründi. Demek, terroristler zapt ettiler, soñra o kün ODKBge muracaat etti, o kün muracaatnı qabul etti ODKB, nevbetteki kün askerler artıq Kazahistannıñ bölgesinde, yani adiseler çoq böyle çabuq şekilde kerçekleşti ki, mında, elbette ki, şübeler de peyda ola, azır edilermi eken dep. Bilesiz, mında azır degende, bu böyle añlamaq kerek, olarda o azırlıqlar Asılında bar, çünki bular özleri işlep çıqaralar o taktiklerin, taktik stsenariylerini ve tamam degende o stsenariylerini, stsenariylerini işletmek maqsadınen adamlarnı azırlaylar. Olarda er daim olar azırlar, velâkin mında, men bellesem, halq çıqtı, Bam-başqa içtimaiy meselelernen birinci talaplar qaysı edi? İçtimaiy meseleleri, doğrumı? Bu fuqarelikniñ neticesinde endi dayanamazdan halq çıqtı. İşte, birinci künler, olarda böyle baqacaq olsañız, birinci haberlerni hatırlatacaq olsañız, asılında rehberler de yoq edi. Bu aktsiyalarnıñ rehberleri de yoq edi. E, yoq edi, muhalifet lideri de yoq edi zaten. E, bu bir-eki kün keçer-keçmez başlandı bu protsessler. Yani qaydandır yaş, yaşlar peyda oldı, boyevikler peyda oldı ve ilâhre. Silâh çıqtı. O, bir-eki künden soñ olğan mesele. Onıñ içün, men bellesem, mında aqiqaten de olar beklemey ediler bu vaziyetni. Olar, belkim, azır olur ediler onı biraz soñra, iç olmadım bu NATOnen olıp keçecek añlaşmaların ya da muzakerelerin neticesini beklerek, Belkim adımlar atar ediler. Niçün degende, ekseriyetnen bütün dünya şimdi Ukrainanıñ sıñırlarında olıp keçken vaqialarnı köz ögüne tuta, doğrumı? E. Bilemiz ki, bilemiz ki, böyle aydın mesele, Qazahistan da asılında olarnıñ çerçevesinde alıp barılğan işler endi bir yıldan çoqtır ve sıqlaştı bu Rusiyeniñ siyasetçileri bu nisbeten Kazahstannen bağlı olğan meselelerni köterip turıp, anda rus rus ealisiniñ aqları emiş basılğanıñ meselesinen bu kibi, yani Kazahstannıñ şimal sıñırlarına, asılında bu Rusiye topraqları diye, böyle kibi. sözleşmelerini, asıl fikirlerini efirge taşlap taşlap kelingeni sıqlaşqan edi. O zaman, elbette, beklenile edi, Ukrainadan soñra Qazahistan olacaq. Velâkin men bellesem, bu yerde, bu yerde biraz Olar aynı zaman bu künlerde, bu künlerni olar doğru, bu künlerni olar teşkil etip kelmedi, velâkin o, halqnıñ çıqışuvınıñ neticesinde fursatnen faydalanmağa, ebette, olar onı iş tübünden çıqtılar, bu, bu kibi tübünden çıqtılar. Mına, bazıları dey ki, demek, Nursultan Nazarbayev 30 yıllıq iqtidarı devamında Kazahistannıñ devlet yolbaşçılığı sırasında, demek, türk dünyasınıñ Kazahistannı esas unsurı yapması içün çoq fazla çaba sarf etti ve şimdi Tokayev bu kibi çabalarını tamamı ile böyle bir quyuğa attı ve artıq tamamı ile Rusiyeniñ tesiri altında buluna ve bu sebepten Nazarbayevniñ zaten istifası da çoq böyle mana, bazı bir mananı taşıy edi, dep aytmağa mümkün. Nasıl siz tüşünesiñiz, aqiqaten demi öyle, yani şimdiki Kazahistannıñ cumhurbaşqanı Tokayev Nazarbayevge köre daa da çoq Rusiyeniñ tesiri altında olacaq ve böyle Tokayevniñ idareciligi devamında Kazahistan aman-aman gibrid şekilde Rusiye tarafından işğal etildi, dep aytmağa mümkün? Bilesiñmi, Tokayevniñ bu ODKBge etilgen muracaatı, ebet, birinci adımları kösterile ki, aqiqaten de o, birinciden, ya da pek şaşmaladı ve öz yerinden saqınıp turıp, endi çareler qıdırmağa başladı, velâkin neçündir o, başqa küçlerge rica etmedi, OONğa neçündir böyle bir muracaatnen çıqmadı, bilmeyim, aytayıq, bu dost memleketleri memleketlerniñ yardımını yardımına çağırmadı. Elbette, mında bazı bir fikirler doğrula bile, velâkin o yapqan neticesinde bütün ekseriyetnen ve çoqusı bu Qazahistan oppozitsiyası, albuki olar episi Nazarbayev, bu yerde Nazarbayev olğan oppozitsiya, bu oppozitsiyanıñ arasında Tokayevqa öyle iş baqqan soylarını bar, velâkin episi degil. Amma Tokayevnen munasebetleri güzel olğan bile insanlar başladılar aytmağa, Tokayev pek yañıldı, bu ODKBge muracaatta bulunğanından sebep. Ve eger de o bu meseleni yañıdan baqıp çıqıp, ODKB küçlerini çıqarmasa, elbette, o milletine duşman şekilinde belli olunacaq ve ahır-soñu onıñ neticesi belli olunacaq. Ondan sebep bu soñki endi haberlerge köre, Tokayev siz bergen informatsiya, bu 20 biñ banditler ve ilâhre olğan Twitterde onıñ nesi, onı yazuvı, o özü, o özü silip taşladı. Utandı mı acaba? Yani, böyle bir informatsiya bar, o sildi o informatsiyanı ve soñra başladı aytmağa yavaş-yavaş, biz bu protsesslerniñ ögüni almaqtamız ve yaqın arada umumen durum güzelleştirecek. Ve mında nesi bar ki, Tokayev bir taraftan endi başladı biraz, endi aytayıq böyle, yañlışlıqlarını doğrulatmaq yollarını arama, ekinci taraftan biz köremiz ki, endi Rusiyeniñ pozitsiyası. sıqılaşa başladı. Yani olar özleriniñ andan yaqın arada çıqacaqlarını köz ögüne tutmağanını aqqında başladılar böyle bir emişten haberler kelmege. Kinaye çıqışlarında, çıqışlarında kinaye böyle bir informatsiya şekilinde böyle bir haberler taşlanıla efirge. Ve mında, mında, şimdi bu yerde, bu yerde aqiqaten de Ukrainanıñ pozitsiyası, menimce, biraz küçleşti. Ne içün degende, şimdi Rusiyeniñ ve birinci ODKBniñ ne şekilde böyle añlaşma nesi olğanını, bu bağ ne blok olğanını ve Asılında Rusiye, Rusiye toqtamay bu protsesste öz işlerini alıp bara, yani eski sovet topraqlarını işğal tübüne alıp turıp, eski SSRni qurmaq maqsadından iç keri qaytmay. Yani eñ Ondan sebep azından men bellesem. Eñ azından ODKBniñ ne içün qurulğanı artıq belli oldı. Demek, böyle tış tehditlerden qorçalanmaq içün degil de, diktatorlıq rejimine qarşı çıqqan milletni bastırmaq içün qurulğan bir böyle polis teşkilâtı kibi körüne artıq, degilmi? Evet, ve tamam degende öyle özüni em kösterdi. Ne içün degende, mında aqiqaten de tıştan kimse ücüm etmedi Qazahistanğa. Qazahistan Qazahistan halqı öz narazılığını devletine, devlet başlarına bildirgen narazılığınıñ çıqışlarınıñ neticesinde tıştan kelip bastılar. Bu, aytayıq böyle, kim, kim, kim mından qorqtı? Mında birinciden, men bellesem, Tokayev öz yerini coymaqtan saqınğanından sebep bu adımnı yaptı. Er alda, men aytam, şimdi Ukrainanıñ pozitsiyası, menimce, biraz pozitsiyası güzelleşti. Tüzeldi demeyim, güzelleşti, men bu yerde bu sözni işleter edim. Niçün degende, daa yaqın arada, elbette, bazı bir şübeler bar edi, Ukrainanıñ artından qaysı bir añlaşmalar alıp barılır. Mına şimdi Frenkistan ve Almaniya bu Minsk nelerin Normand meydanını işletmek maqsadınen areketler alıp baralar. Velâkin mında daa bir oyuncı bar, daa bir oyuncı bar bu Kazahstan meselesinde. Mında aqiqaten de şimdi ayrı bir ekspertler bir ay müddet bereler ve onıñ bir ay keçer-keçmez ODKBniñ askerleri Qazahistandan çıqmaq meselesi baqıla. Niçün degende, mında endi daa bir oyuncı işke kirişe, bu Çin memleketi. Amma Çin, amma Rusiye bir taraftan NATOnı, ekinci taraftan Çinnen tartışma küçü yetmez. Ondan sebep şimdi beklenile ki, bu dördünci fevral kününe qadar ODKB askerleri taşlap çıqacaq Kazahstannı. Velâkin taşlap çıqmasa, soñra bu biraz vaziyet endi daa beter kerginleşecek ve Rusiye, Rusiyeniñ alı çoq zorluqta qalacaq. Amma Çinniñ böyle biraz şimdi çette qalğanı kibi körüne, zira Çin çoq fazla böyle tış siyasetinde o bu Kazahistan ile bağlı çıqışlar yapmay. Sadece, demek, bir qaç kün evelsi Žomat Kasım Tokayev Çin Cumhurbaşqanı Si Tszinpinen böyle bir telefon körüşmesi kerçekleştirdi. Çin Cumhurbaşqanı tamamı ile Tokayevni desteklegenini bildirdi ve bir de işte Tış işleri nazirliginden küçük böyle üç cümlelik bir destek, Tokayevge destek sözleri keldi. Ondan başqa Çinniñ bu adiselege kirgeni ve ya bunıñ ile bağlı bazı böyle bir saqıntılarnı bildirgenini eşitmedik, körmedik. Yani bu demek ki, şimdiki o yüz bergen adise Çinge qarşı iç bir tehditni taşımay. Mında biraz Çinniñ, kene de şu ekspertlerniñ fikrine köre, Çin asılında biraz başqaca çalışa. Çin memleketi tışqa askerlerini çıqarmay. O, elçilik vastasınen ve iqtisadiyat, biznes vastasınen ve ilâhre. O adımlarnen, o usullarnen faydalanıp kelmekte. Ondan sebep siz eşitmezsiz, Türkiye tarafından da mınasa şimdi areketler eşitilmey. Velâkin kene de şu ekspertlerniñ fikirince, Türkiye al-azırda, al-azırda öz azırlığını bildirtti anda Kazahistanğa. Ondan sebep biz, keliñ, bu vaqialar şimdi, elbette, biraz endi eksildi, kerginlik eksildi ve siyasiy numayışler iç te toqtatıldı demege olmay. Niçün degende, halq ep çıqışlarda buluna ve men bellesem, kit-kite bu talaplar biraz biraz siyasiy endi pozitsiyasında turğan cemaat çıqacaq. Bunen beraberlikte, Sinaver ağa, bu mesele etrafında da şunı soramağa ister edim, asılında siziñ fikiriñizce, demek, eger ki Rusiye şimdi bu Sovetler Birligini böyle bir ğayrıdan tiklemege areket yapsa, ki körüne gibrid şekilde artıq bunı yavaş-yavaş kerçekleştirecegi, kelecek böyle nevbetteki onıñ amacı, maqsadı angi ülkelerge, angi ülke ola bile, qayda da Rusiye bu şekilde ücüm ete bile? Siz bağışlarsız, bu mında men biraz bu meselege başqaca baqam. İşte beklemeyim, neçün degende, qaysı bu Ukrainadan soñ qaysı bir memleket olacaq, Kazahstandan soñra kim olacaq. Mında biraz başqa bir mesele bar. Aqiqaten de, Rusiyeni rehberleri ve bu belli siyasetçileri, Bu rus dünyasını işlep çıqarğan Rusiye ideologları, aqiqaten de, men bellesem, bular özleri de añlamay, qaysı eger de SSR ekini tikleseler, Rusiyeniñ vaziyeti ne şekilde olacaq, ne alda olacağını iç de köz ögüne ketirmeyler. Niçün degende, bugünden bugün köremiz ki, Ukraina endi bu SSR ekige kirmez, Ukraina cenk tübünde qalacaq. Belkim bölerler ekige, velâkin tolusınen Ukraina kirmeycek. Bu birinciden. Ekinciden, şimdi keliñ köz eteyik, bu, bilesiñ, bu Kazahstan olsun, Uzbekistan olsun, o on yedinci, on sekizinci, yirminci senelerin Kazahistanı degil. Uzbekistanı degil, bugün endi biraz başqa Uzbekistan, başqa Qazahistan ve ilâhre. Ve eger de SSR eki dep böyle toplasa, aqiqaten de Rusiye Rusiyege kerek olacaq. Birinciden kene de bu özüniñ eski terrorını keçirip, millionlarca insanlarnı ğayıp eterek, tek soñra o SSR ekini teşkil ete bile. Amma bu bu yönelişte yigirminci seneleri degil, kene de tekrarlayım, Bugünden bugün bu Uzbekistan olsun, Qazahistan olsun, Turkmenistan olsun, Qırğızstan olsun, Tacikistan, bu bütün memleketler endi yahşı-yaramay 30 yıl içerisinde yahşı-yaramay bağımsızlıq siyasetini alıp bardılar. Bu birinciden. Ekinciden, bu yıllar devamında Endi kadro meseleleriniñ tübünden de yahşı yaramay çıqtılar. Ve eñ esası, yañı nesiller hayatqa kirdiler. Amma o yañı nesillerni qolaylıqnen olar basıp olurlar? Belgisiz. Men bellesem, bu SSR eki şiarı güzel, böyle Film şekilinde çıqarsalar, belkim, uyar, ve lâkin hayatta, men bellesem, onıñ tübünden Rusiye çıqalmaz ve aksine daa beter tez ğayıp olur. Ve bugün artıq, mına men şimdi haberlerge baqam da, Sinaver ağa, demek, bu Jenevada Rusiye ve Amerika Birleşken Devletleri arasında olıp keçken muzakereler yekünlengen. Şimdi Rusiyeniñ andaki temsilcisiniñ press-konferentsiyası ötkerile, aynen şu daqqaları ve qayd etmeli ki, sayğılı teleseyirciler, Jenevada ötkerilgen Rusiye ve Amerika Birleşken Devletleri temsilcileriniñ Rusiyeniñ bundan evel işte seslendirgen sözde telükesizlik garantiyaları ile bağlı muzakereler sekiz saat devam etken ve mına 20 daqqa evel, on-on beş daqqa evel, demek, bu muzakereler yekünlendi. Şimdi daa nasıl bir neticelerge kelingeni aqta haberler yoqtır. Sadece canlı yayın şimdi böyle bir press-konferentsiya alıp barıla. Men, ne yazıq ki, onı şimdi baqıp olamayım. Men ümüt etem, küçük bir müddetten soñra artıq haberler de peyda olmağa başlar, nege añlaştılar, amma kene de yarın O birisi künleri de bu muzakereler devam etecek, amma artıq NATOnen, demek, soñra OBSYenen. Sinaver ağa, umumen alğanda, siziñ fikiriñizce, bu körüşüvlerde Ukrainanıñ milliy menfaatlarına qarşı bir de bir bu kibi añlaşmalar meydanğa kele bilemi ya da Amerika Birleşken Devletleri tamamı ile Ukrainağa sadıq olğan bir ittifaqdaş ve asla iç bir şekilde Ukrainanı böyle sırtından hançer urmaz. Bilesiz, men kene de tekrarlaycaq olam, bu Qazahistan vaqialarınıñ tesiri çoq büyük olacaq ve, menimce, Ukrainanıñ faydasına olacaq. Niçün degende, körünip tura ki, Rusiye Ukraina meselesinde iç de toqtalmaycaq ve öz eski siyasetini devam etecek. Bunı kösterdi. Ve men bellesem, aynı zaman bu fakt çoq büyük rol oynaycaq bu añlaş, bu körüşmelerniñ neticesinde. Aynı zaman bu NATO devletlerinen körüşme şeklinde, anda Amerika, tek Amerika degil de, anda Poloniya bar, Anda Litvaniya bar, amma Litvaniya, Poloniya, Moldaviya olsun, bu Estoniya olsun, bular pek yaqın, olar nisbetten Rusiyenen sıñırdaş. Ve birinci ücüm kimni qaplap alacaq? Olarnı qaplap alacaq. Men bellesem, ondan sebep olarnıñ pozitsiyası daa qattıca olacaq ve umumen NATOnıñ NATOnen ve Rusiye arasında olğan añlaşmalarnıñ, men bellesem, neticesi işte Rusiyeniñ faydasına olmaycaq. Ümüt etemiz ki, öyle olur. Büyükten-büyük teşekkürler, Sinaver ağa, yayınımızğa bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz ve qıymetli fikirleriñiz ile paylaşqanıñız içün çoq sağ oluñız. Milliy areket iştirakçisi Sinaver Kadırov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Onen beraberlikte Kazahstanda yüz bergen soñki aktual haberlerini muzakere etip, analizlerini beraberlikte yaptıq. Sayğılı arqadaşlar, biz yayınlarımızğa devam etecekmiz, amma men şimdi küçük bir teneffüsni ilân etmege isteyim, beş daqqalıq teneffüs, ondan soñra ATR telekanalınıñ yayınında ukrain tilinde Zaman informatsion programmasını seyir etiñiz, soñki ve eñ aktual haberlerni mühbirlerimiz aynen şu daqqaları sizler içün azırlay, soñra biz bu studiyağa qaytacaqmız ve yayınımızğa qoşulacaq ve bağlanacaq musafirlernen biz bu ve diger meselelerni laf etecekmiz. ATR ile oluñız. Körüşkence.